Մտածենք։ Կեցիր, քիչ մըն ալ մտածեմ։ Ծօ Երանոս, մի սկսիր ա նորէն։ Չեմ գիտեր ինչու, ծունկերս, ձեռքերս, կզակս կը դողայ կոր։ Հայտէ, հայտէ, ատիկա բոլորը ուրախութենէդ է։ Զանգակը զարկ, զնգլըկին մէկը։ Դլլինգ, դլլանգ։ Զարկի։ Է, հատ մըն ալ զարկ, Երանոս։ Լաւ։ Դլլինգ, դլլանգ, դլլինգ, դլլանգ։ Մարդ չկա՞յ մը ինչ։ Կայ, հապա ի՞նչ։ Գիտեն որ աղջիկնին ուզելու պիտի գանք, աստեղի վրայ նստած մեզի կը սպասեն կոր։ Հապա ինչո՞ւ դուռը չեն բանար կոր։ Է, քիչ մըն ալ զուս պիտի ծախեն, մէկ անգամէն դուռը բանալ չըլլար եա։ Հայկական սովորութիւնը ատանկ է։ Դուն մատդ զանգակին վրայ պահէ, հանգիստ մըն ալ սպասէ, Երանոս։ Դլլինգ, դլլանգ, դլլինգ, դլլանգ, դլլինգ, դլլանգ, ձեռքդ քաշէ լան։ Ամուսնութեան թեկնածու երանաւէտ տիար Երանոս Ղանջղա։ Ղանջղա։ Ղանջղեան պէյ։ Ես։ Համեստափայլ։ Միջնորդ, կոյս, օրիորդ։